Ini merupakan 100.000 jaloonmuna. Betul do jaloon da. Ada masalah pilihan, iya, hita mamboto i. Iya. Ah, sudah be. Tu molo monang ninna imana, ala nga habis hepengna, monang ninna imana, gabe korupsi ninna kan. Molo monang. Iya. Molo ndang monang, siddi imana korupsi, balo ditaon. Molo pribadi, jolo hubereng do sada calon i. Molo hupillit on aha do efek sampingna. Molo hupillit ni on aha do na ro tu ahu. Ai baru boi. Laho pangoluhon kamera on. Asa tarekam jo, tapangolu jo non. Kan lagi kamera mandi si Otang. Tasungkun jo. Si kan dulu. Masa si daong. Asa tasungkun jo ma tu ho da dang jalo imana hepeng i. Songon na didokkon na i na ra i. Molo adong masa-masa pilkada, pilkada pemilu ndang olo manjalo hepeng ni imana. Talu jo imana jo, talu jo imana jo, so, talu jo. Pamboha ian. Ah, beda yakin au. Ah. Tung didok pe, jokko ro 50.000, bang 100.000, ini angka calon ini, ndang tarela. Toho, sini ndang. Ibarat lae. Ah, anu, toko-toko na dibahas pasal. Ndang. Ndang masalah ai, ndang ai. Angka tokkin ai ning pilkada. Masalah-masalah pemilihan on nunga i. So, hita nunga i dihumbangkan ning pilkada lah, i pe. Di Samosir pilkada do tongan halak on. Nang pe ndang mungkin disi hak suarana kan. Molo masalah-masalah songon na masalah nunga i dokkon TTR, togu-togu ro. Sugari ro rupani songon i tim ni calon-calon i mangalehon hepeng tu jalo molo sai halak i dipilih. Tokkin ai tamba pilih mate jolo songon na logo jolo non. Ate. Olo. Gerimis dope. Dicek i kamar mandi na, tangis ni. Ah, ini makin. Masalah-masalah angka moni-moni politik i. Sugari do mangalehon tu jalo molo mangalehon tu lakom. Togu-togu ro inna. Togu-togu ro. Ayo tenai masa togu-togu ro na ingat ai. Panas nunga i. Ayo. Di grup. Dongan tubu nunga i masalah aku bereng. Ih, wah, maka. Ai, sebenarna. Alai hudokkon on da. Ndang porsea do hamu on munafik iba. Au mulai tombo ma tu portibi on. Angka pilkada manang sambing pe, manang pemilihan kampung pe taho i, manang pemilihan bupati pe taho i, manang na caleg. Ndang hea sanggup tondingku manjalo i. Boasa? Ah, iya. Hamu ma jo nuaeng. Songon bupati ma, 5 taon ma imana jongjong kan periodena. Olo. Ilean ma rupani manang na 1 juta pe taho ilean i. Contohna ilean 1 juta tu hita. Hape selama 5 taon, bagi hamu ma, sadia ma 1 juta dibagi 5 taon, sadia ma hamu sadari dibayar. Ndang pola, ndang pola na munafik au, sungkun ma lae on na re. Isi ma ndang pola sidok goar ate, adong do tetangga. Amang, ninna. Aha inna boru. On ma ne adong ne keluarganta ne marga naeng jongjong. Songon on ma ne, holan pasimi aha do pasites, asa unang lupa hamu ate ninna. Ndang, ndang. Hape sian rohangku memang naeng imana do hupillit. Alai la nunga songon i on ma lae on saksina. Ndang hujalo, ah. Di ho ma hepengmi. Ho do holan hepeng, ndang hujalo, lae on saksina, so hujalo. Gabe isi ma hupillit. Si Arnold hupillit. Kebetulan si Arnold tingki i jongjong imana sian PSI kan. Unang pola nimmu do. Imana pe hupillit nimmu do waktu i. Olo, unang. Ndang mungkin tadok ndang hupillit, ndang mungkin. Olo, imana pe hupillit, ndang pola. Olo, tiop hamu ma, di hamu ma ningku. Alani, pukul roha. Jadi hamu jaloonmuna. Hujalo ma da, olo lae. Iya. Ah, hujalo ma da. Sedih. Ah, cuman kan sedih lulu ni roha ni, roha on. Kan i do nuaeng. Anggo i lejak tong do jalo. Alai molo iba ma i do i da asing ma jadi. Kan na i taruhon do bang. Jadi rupani, ilean ma rupani. Molo di Medan on. Nga timbo hira 100.000 ate. Contohna songon on ma wali kota tuk na pemilihan. Ilean ma rupani 100.000 jaloonmuna. Betul do jaloon da. Alai masalah pilihan, iya, hita mamboto i. Iya. Ah, sudah be. Iya. Apalagi molo songon i huta nami. Ndang hepeng na adong. Au. Belum katai. Hupotong ma sudah. Ala i do sada mambaen parhansit ni rohangku simatuangku kandung ndang boi jongjong kampung di huta ala ni i ma. Pos roha sude. Manggar, pos roha sude, angka pamili sude, angka, wah, itu ise rohangku, itu ise rohangku. Hape. Anggo au molo adong mangan i tong tangkupku do bah. Ata, ata, iya, tadi ala, tadi. Nah, molo huta-huta, apalagi molo huta-huta songon i do memang. Alana songon on. Kan sering do didok jolma songon i, molo mangkepeng imana, molo monang annon imana, gabe korupsi ma inna. Molo monang. Molo ndang monang, lobi ditangkup hepeng i. I do tu prinsip ate. Ndang, alai kan na monang i pe kan tong do mangkepengi. I ma nuaeng. Hah? Aku ndang binoto emang pokokna. Nga pasti mangkepengi, alana molo songon hamu do sude jolma, songon hamu ma na dua ne. Ya, tor sihepengon, kan i ma nuaeng. Asa ipillit hamu imana. Kan i ma nuaeng. Kan masih belum tentu monang kan. Iya. Monang manang na tahe dope taho imana, pokokna mangkepengi. Tahe do imana mangkepengi, monang pe berarti mangkepengi. Mangkepengi. Maksudhu angka na didok angka jolma i kan, maksudhu molo monang annon imana, ala nga habis hepengna, monang annon imana, gabe korupsi inna kan. Molo monang. Iya. Molo ndang monang, siddi imana korupsi, belo ditaon. Jadi ndang olo i padatang adong tugu-tugu ro. Kampanye pe adong tugu-tugu ro. Toho do i. Molo didokkon pe togu-togu ro memang toho do i, ingkon adong do i, hata kasar do nuaeng songon kampanye ma rupani. Songon aha ma rupani, adong ma sada pasangan calon. Di mana hidup hakku kan, kampanye ma dia segala macam. Adong do wajib memang togu-togu ro tu alana. Ro au tu manghadiri tusi, memang adong do parsimianku. Tusi kan, jaloon do i. Apalagi do tiba-tiba sukses kan, do di manggarar kan, ari-ari niba kan ingkon dietong do tong. Jaloon do i. Ai na tong. Tenang iba jalo, ro muse nomor sada. Jalo. Ro muse sada muse, jalo, ro muse sada jalo, jalo. Baru tu kena lama mangguris golput. Berarti songon i. Memang godang do songon i. Olo tu calon i, baru tim sukses ni na tu i, jalo. Ise na umbalga muse na mangalian i dipillit. Sebenarna intina songon on. Molo naeng mamillit, au songon au pribadi ma, kan asing do memang prinsip. Molo au pribadi, jolo hubereng do sada calon i. Molo hupillit on aha do efek sampingna. Molo hupillit i on aha do na ro tu au. I do, songon i do, makana ndang klop manjalo hepeng. Memang ndang na munafik au, memang molo hurang, na munafik do on, iput ni on pe so bau, to bahen ma ro ndang dijalo hepeng, memang, ndang tolap manjalo i. Karena hupaulak. Piga mangalian aha, toe ma. Olo muse ro manggarap, songon na ro manggarap. Ale, hepeng 200 inna, ale, KTP. Jangankan 200. Salahkan mangurus berkas-berkas do iba tu catatan sipil, berarti na mangalian KTP niba, fotokopi na, non dipaken data-data niba. Ima jo rupani. Jadi molo jongjong ma rupani haluan, sahuta ma hita, jongjong ma gabe kampung. Adong mangalian balga tu hamu. Talu ma be au, eno mula da. Molo tong asing do mate. Ya. Asing ma tong, kan angka so tidak do nuaeng calon on. Alana holan godangan nuaeng songon i, godangan, holan di tingki na porlu i do imana, ro tu hita, mangalului, dokkon ma jo bantuan, bantuan suara, kan i do nuaeng. Anggo ndang adong na porlu pas adong musim-musim songon i, dia ro i. Tapi dung monang annon imana, dung hundul imana, ndang na tandon i, ndang na tandon hita. Jadi nanggo pala tingki disi taallang hepengna. Nanggo pala tingki. Oh, i ho ma gampang ma, ma hatana tong. Makana au memang betul-betul lebih baik golput. Molo hubereng sude calon i ndang na hasea. Au pilih tano na golput. Ndang hujalo hepengna. Olo gabe luangan ho kan? Ba manang asing ma jo luangan, ndang, pokokna golput ndang hupillit. Ndang huporseai nasida. Ai nipillit on gabe buaya, nipillit on gabe babiat. Aha gunana i? Na lucuna dope, marbadai ma nuaeng angka dongan sahuta. Hape calon i tenang-tenang do lagi mangkilek-kilek kira padua-dua songon i. Hape i toru ni marbadai marmate angka uji ni darohan. Adi kan nang ipikiri angka dongan masyarakat i. Godang songon i. Apalagi songon i. Pas i mi. Songon na di hutanta ma rupani di Humbang. Alai hurasa ho, satolop do hita ra, alana sering do hita huboto do ho kan. Kolom kosong do. Molo pribadi kolom kosong do. Molo ho? Kan memang kebetulan ndang si hak suarangku do, sugari memang disi pe. Tetap do koko. Ndang asi ceng ninna i ate. Ba i ma jo rupani, molo pribadi. Nang pe pangaranto hita kan, boi do tong hita maraha mambangun di huta. Ulang mandokkon, namun si mangguturi hamu pangaranto i ninna. Molo pangaranto ndang adong suarana songon i ninna, ba. Songon on nuaeng. Jadi calon na jongjong i gabe pardia, so na parhumbang i. Songon on ma nuaeng. Sada. Tabaen sada sa aha contohna, anggo bisa jadi KTP disi imana, bisa jadi. Bagi warga di Humbang. Contohna hita baen sada. Adong ma sada klub. Ndang becus pemainna i songon i. Boi do dibuat copotan sian luar, boi. Adong masalah di Indonesia, boi do ro par Amerika padengganhon, boi. Ndang ingkon jadi warga negara Indonesia ibana. Adi do nuaeng. Adi ala na so boi do iba padengganhon mulak tu bona pasogit tu Humbang kan, ba panangi-nangi ma iba. Paling keluarga niba ni kontak songon on. Ba molo boi, kopoi ma, bah, alana songon on, songon on, songon on. Jadi molo Koko hupillit taro boha, songon on, songon on, songon on. Jadi molo pasangan tunggal i hupillit boha, songon on, songon on, songon on. Ba nuaeng hamu ma. Alai molo pribadi, molo pribadi warga disi, Koko hupillit ni. Ini gambaran tong sosialisasi. Ai ndang na gabe parorot ho kan calon na asing? Nah, molo parorot ni. Oh, iya, betul. So binoto ni, pajik pe tu buhina so ya. Film ibana manang au na hubaen i kan, kan husengaja do laho tu Pulo Godang syutingna. Olo. Anggiat pala ndang sahat tu si Dosmar film i, anggiat pala tu masyarakat luas dibereng. Bah, songon on do pindah halak hape dia di huta ni lakon. Kan songon i tong. Olo kan alana otik do imana di film i kan ndang boi gabe cerminan. Memang ndang boi cerminan. Alai setidakna dibereng halak, adong dope di halak hape songon on rohana. Setidakna dibereng halak. I do tong, ba molo naeng gabe cerminan do sudena i, ba hurasa mulak hita tu huta, tasorot sude. Iya, memang ndang na parorot hana, so adong do evaluasi ke depan, manang na ise pe taho bupati, manang na tetap pe, manang na si Dos ma bupati, manang na adong muse na bagi penggantina 3 tahun ke depan kan sebelum pemilihan muse asa adong evaluasi tong. Jadi, didok ho songon i, tek na alana so laho, tek na so cair do ra tu ho si 14% i ate. Manang 13% i kan? Awal ma i. Anggo habagian ra ho tong do. Tugu-tugu ro da, na olo manjalo ale persen i. Hata kasarna nuaeng. Ndang pola munafik. Molo balga batangena, balga ma lingkena. Kan on do nuaeng. Ah, olo 14% do jalo ningon. Ima, hubaen nangkin kali-kalina. Selama 5 taon. Molo dia, sipat do non dilehen rupani. 300.000. 300.000 ma non dibagi si 5 taon i, sadia ma sadari harga diri niba i. Dibayar harga diri niba. Alai molo tor dilehen do balga. Ba. Marpikir do iba. Marpikir do iba, bergabung iba tong masuk tu timna i. Alai molo boi nyerahkan tong, alai molo songon on baen, tong songon on baen, amang. Ah, asi rohak rakyat i. Ndang na gabe niolo sambing hatana i, alai nga hubayar ho, manang sambing korupsi tu au, dukung ma, nah. Piga hali. Memang na so adong dope huroha kursina tu hita angka generasi muda. Nang sebenarna angka pemikiran ni angka milenial i. Ba. Boi do diadu tu angka pemikiran ni angka naung dewasa lagi di perpolitikan. Cuman i do. Kembali ma tu nangkon muse na borhat sian angka adat sihabatahon na poda-poda ni ompunta na jolo. Sungkun on gogo tu na umposo. Ndang adong dilehon tusi mik. Ndang adong dilehon tusi, jarang do dilehon tusi mik. Jarang do dilehon tusi hundulan. Gogo do sungkun on tu na umposo. Poda sian na tua-tua. Jadi na tua-tua do tong maniop. Maniop mik i. Nah, hape ndang diboto nasida do tong hata na tua-tua na mandok, tungkol laho tu toru, tunas laho tu ginjang. Tungkol i do hotan ni tunas, tungkol i ma halak i naung tua, naeng mate nama halak i. Tunas i ma hita laho tu ginjang. Jadi kalau ahli arif hita diajari. Anggo hita do holan di ginjang, marambalangan ma sudena da. Angka adat i. Ai ndang diajari. Ai songon i ma, amane, songon ma iba jongjong. Songon ma adong na tua-tua sada. Songon ma muse. Songon ma na tua-tua sada, songon ma iba jongjong. Baru songon muse na tua-tua sada. Mangkatai ma na sada i tiop mik. Adong pe tamba ambungna i, langka i huti, let songon mik i. Nah, naeng boto lakon naeng tabo jambar ju, tumawa do jambar hata. Iya. Olo, alai kan piga songon i, adong do iba, gari ada las rohana, bodo ndang ipajuju ima. Apalagi las rohana, apalagi gari ada menghindar. Justru ndang do las rohana menghindar, imana i do sijujuon, siajaron. On halak na so mangantusi, i do siajaron. On naung bergiat imana, ndang dilehon bola. I do tong parsalahana. Makana sai adong do halak mamangke, gogo do sungkunon tu na umposo. Kan i do nuaeng, poda sian na tua-tua. Kan i do. Bege. Baru bege i do. Ba memang i do rata-rata na mardalan nuaeng. Ndang pola paduku ela rahasia umum, molo di paradaton dia segala macam. Molo dibereng do songon na poso dia. Kecil. Ilewathon do i. Adong dope sitambamuna. Ndang molo holan imana na tua-tua disi, angka na poso sude. Jadi, adong dope sitambamuna. Langsung ndang dibaen spasi. Jadi, adong dope sitambamuna. Tole mate. Sada sidompak gadong ma hita, dua sidompak puli. Tor ninna tu pian. Adong di sababuna, naeng didok kan pe, santabi ninna kan ndang be, ai tor ipotong. Jadi molo mangkatai, molo songon hita ma rupani, haduan matua hita. Taliat tingki tu angka na poso i. Adong pe sitabamuna, ba, baen ma jo. Ngejar. Ya, na gabe sering do asal mangkatai tu si hua bale miki. Ale, olo do memang sipata. Mangelak do au. Songon na sering hudokkon digoit do man hape, alani na songon i ba digoit hape hona goit bisul kan. Asa marsiajar tahe bayon na roha kan. Tahe mata bae mana bae na hape sebagai sokor nanti ba. Ai bae na ona na roha. Ada belum ya, songon i do, ada songon i do ba. Ada belum songon i. Molo ma idok ngomong do hata, tak kebohina. Makana bisuk ma songon lupa roha songon darapati. Tong binoto. Oh, adong do niat tong marsiajar. Adong do, adong do. Sude do marsitomuan na manguluan. Sarupa do sudena. Mulak-mulak tusi do songon lingkaran do sudena. Mulak-mulak tusi do. Harus tes. Bose. Harus tes. Ini mangrekam do.